après une lecture. Ton livre est ferme et franc, brave homme. Il fait aimer. Au milieu des baveurs qui se font éprimer, des grands noms inconnus dont la France est lassée, et de ce bruit honteux qui salit la pensée. Il est doux de rêver avant de le fermer, ton livre, et de sentir tout son cœur s'animer. L'avez-vous jamais lu, Marquise? Et toi, Lisette? Car ce n'est que pour vous, grande dame ou grisette, sexe adorable, absurde, exécrable et charmant, que ce pauvre badaud qu'on appelle un poète, par tous les temps qu'il fait s'en va le nez au vent, toujours fier et trompé, toujours humble et rêvant. Que nous font, je vous prie, et que pourrait nous faire, à nous autres, rimeurs, de qui la grande affaire est de nous consoler en arrangeant des mots, que nous font les sifflets, les cris et les bravos. Nous chantons à tue-tête, il faut bien que la terre nous réponde, après tout, par quelques vains échos. Mais quel bien fait le bruit, qu'importe la gloire. Est-on plus ou moins mort quand on est embaumé? Qu'importe un écolier, sachant 3 mots d'histoire, qui tire son bonnet devant une écritoire, ou salue en passant un marbre inanimé. Être admiré n'est rien. L'affaire est d'être aimé. Vive le vieux roman, vive la page heureuse, qui tourne sur la mousse une belle amoureuse. Vive d'un doigt coquet le livre déchiré, qu'arrose dans le bain le robinet doré, et que tous les pédants frappent leur tête creuse. Vive le mélodrame où Margot a pleuré. Oh, dirait quelqu'un. La chose est impéride. N'est-ce rien de rimer avec exactitude? Et pourquoi mettrait-on son fils en pension si, pour unique juge, après 15 ans d'études, on n'a qu'une cornette au bout d'un cotillon? J'en suis bien désolé. C'est mon opinion.
femmes, j'en conviens, sont assez ignorants. On ne dit pas toujours ce qui les rend contentes, et comme en général un peu le fausseté est leur plus grand plaisir après la vanité, on en peut, par hasard, trouver qu'ils sont méchants. Mais qui voulez-vous faire? Elles ont la beauté. Or, la beauté, c'est tout. Platon l'a dit lui-même. La beauté sur la terre est la chose suprême. C'est pour nous la montrer qu'est faite la clarté. Rien n'est beau que le vrai. Dieu veut respecter. Et moi, je lui réponds, sans crainte d'un blasphème. Rien n'est vrai que le beau. Rien n'est vrai sans beauté. Quand le soleil entra dans sa route infinie, à son premier regard, tout ce monde est parfait, sortit le peu de bien que le ciel avait fait. De la beauté, l'amour, de l'amour, l'harmonie. Dans sa rayon divin s'élança le génie. Voilà pourquoi je dis que Margot s'y connaît. Et j'en dirais bien plus si je me laissais faire. Ma poétique, un jour, si je puis la donner, sera bien autrement savante et salutaire. C'est trop peu que d'aimer, c'est trop peu que de plaire. Le jour où l'hélicon m'entendra sermonner, mon premier point sera qu'il faut déraisonner. Celui qui ne sait pas, quand la brise étouffée, soupire au fond des bois son tendre et long chagrin, sortir seul au hasard, chantant quelques refrains, plus fou qu'Ophélia de romarin coiffé, plus étourdi qu'un page amoureux d'une fée, sur son chapeau cassé jouant du tambourin. C'est lui qui ne voit pas, dans l'aurore emporprée, flotter, les bras ouverts, une ombre idolâtrée. C'est lui qui ne sent pas, quand tout est endormi, quelque chose qui l'émerveille autour de lui. C'est lui qui n'entend pas une voix éplorée, murmurer dans la source et l'appeler ami.
celui qui n'a pas l'âme à tout jamais aimant, qui n'a pas pour tout bien, pour unique bonheur, de venir lentement poser son front rêveur sur un front jeune et frais, à la tresse odorante, et de sentir ainsi d'une tête charmante la vie, la beauté descendre dans son cœur. Celui qui ne sait pas, durant les nuits brûlantes qui font pâlir d'amour l'étoile de Vénus, se lever en sursaut, sans raison, les pieds nus, marcher, prier, pleurer des larmes ruisselantes, et devant les finis joindre des mains tremblantes, le cœur plein de pitié pour des mots inconnus. Que celui-là rature et barbouille à son aise. Il peut, tant qu'il voudra, rimer à tour de bras, ravauder l'oripeau qu'on appelle antithèse, et s'en aller ainsi jusqu'au Père-Lachaise, traînant ses talons tous les sauts des si-bas. Grand homme, si l'on veut, mais poète, non pas. Certes, c'est une vieille et vilaine famille que celle des frelons et des imitateurs. Allumeur de quinquet qui voudrait être acteur. Aristophane Henri, Horace les Étris. Mais ce n'est rien auprès des versificateurs. Le dernier des humains est celui qui cheville. Est-il, je le demande, un plus triste souci que celui d'un niais qui veut dire une chose et qui ne la dit pas, faute d'écrire en prose? J'ai fait de mauvais vers, c'est vrai, mais Dieu merci. Lorsque je les ai faits, je les voulais ainsi. Et de Valie, ni Boise au moins n'en sont la cause. Non, je ne connais pas de métier plus honteux, plus sot, plus dégradant pour la pensée humaine que de se mettre ainsi la cervelle à la gêne, pour écrire 3 mots quand il n'en faut que 2, traiter son propre cœur comme un chien qu'on enchaîne, et fausser jusqu'aux pleurs que l'on a dans les yeux.
toi qu'appelle encore ta patrie abaissée, dans ta tombe précoce à peine refroidie, sombre amant de la mort, pauvre léopardie, si, pour faire une phrase un peu mieux cadencée, il t'eût fallu jamais toucher à ta pensée, qu'aurait-il répondu, ton cœur simple et hardi? Telle fut la vigueur de ton sobre génie, tel fut ton chaste amour pour l'âpre vérité, qu'au milieu des langueurs du parler d'Ozonie, tu dédaignas la rime et sa molle harmonie, pour ne laisser vibrer sur ton luth irrité que l'accent du malheur et de la liberté. Et pourtant il s'y mêle une douceur divine. Hélas, c'est ton amour, c'est la voix de Nérine. Nérine aux yeux brillants qui te faisait pâlir, celle que tu nommais ton éternel soupir. Hélas, sa maison peinte au pied de la colline resta déserte un jour, et tu la vis mourir. Et tu mourus aussi, seul, l'âme désolée, mais toujours calme et bon, sans te plaindre du sort. Tu marchais en chantant dans ta route isolée. L'heure dernière vint, tant de fois appelée. Tu la vis arriver, sans crainte et sans remords. Et tu goûtas enfin le charme de la mort.